команда Салими Кызыл Кийминен. Россия Базаков футболчу. Жанош Нилер. Омерде Глеб Сренов. Екінші Глеб Олег. Классно чыққанды айту төз. Азырынча жонғана аты жөндерін таныштыру төлі. Дегенше шқырық жаңырып беттешті баштадық. Эфирге кезатуынчу позицияға чығарды. Біздің ойыншылар Тосқолды қылды Жанасеев. Адил Куатбек. Аймақта бошдыңылар қалбаш керек. Дегенше жөнекөй жерден. Адыр насоқ ұзатқанға жетішті. Жена гол. Айтты. Бұйырса ал ойыншы біздің құрамда ойын ойды дегенше. Адыр комбинация. Фазыр топты жоғытқыннан кейін бас беру керек біле өз соққызатты. Жақшы, жақшы. Жена топтың жанды. Нұрдөлі теген Бергенов. Ойындың Фазыр күг олды қарасаңыздар. Қуатты соққы Максим Ильченканан атқарусында. Гөкілетті. Жерге түшіріп еті. Далашондай. Соның пас бол жүкен. Команда үшін алғаш, әлбетте алғаш бірінші голды жырату керек. Жана гол! На Далашов бүйткен голынды. Өзімнің қарама қаршы тарапындағы кесіптесін. Дәулес Жақыпов өзінің талантын бүгін жақсы көрсетуді. Дәулес, сен үшін реакция жасаған жоқ. Бұтын шойып қоя тұрған бұл. Ең башқысы біздің шул жас ойыншылар жаңы деңгейге шықса болды. Орыс ойыншылары чауылда. Жақсы сейф. Добр Бешенов. Ой, қарасаң стар барын тура жасады. Тағы бір соққы. Бұл рет гол. Дарбазаны көздей тәуілді. Жана. Азыр болса жақшы соққы. Жоғылы дегенде төрт оғы деймен. Ойынша. Ой, қандай комбинация. Жиынтығын. Да, көрдіңіздер бе. 0-6 болса, бүгін 1-5 менен. Беттеш соңына шығы олтырады. Кеттік. Негізінен алдыда интервьюлар бар. Екі командан баштырушысына мен болса қоштасып көрейін.